Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Яковлев проспектӗнчи ҫула Республика кунӗ тӗлне юсаса пӗтермелле. Организмри сахӑр шайне пӗр минутра тӗрӗслеме пулать. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра куҫса ҫӳрекен диабет центрӗ ӗҫлет. Шӑрӑх ҫанталӑк пулать, анчах аслатиллӗ ҫумӑр ҫума пултарать. Синоптиксем ҫак эрнери ҫанталӑк пирки каласа параҫҫӗ. Ялта ӗҫлекен фельдшерсемпе медсестрасем уйӑхне вӑтамран 14 000 тенке яхӑн шалу илеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне лайӑх енне улӑштармашкӑн тата мӗн тумаллине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗпе туллин тивӗҫтермелли майсем пуррине палӑртрӗ. Район больницисем, фельдшерсемпе акушер пункчӗсем ялта пурӑнакансене тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Кунта медицинӑпа санитари пулӑшӑвне вӑхӑтлӑ тата тӗрӗс йӗркеленинчен нумай килет. Аталанакан чир-чӗре маларах тупса палӑртса пусармалла. Унсӑрӑн сусӑрсемпе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ ӳсес хӑрушлӑх пур. Ҫӗнӗ оборудование пула усал шыҫӑсене маларах тупса палӑртаҫҫӗ. Ку яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакансем пысӑк пӗлӳллӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен тухтӑрсем валли яланах хушма курссем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал тепӗр 43 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Малашне уполномоченнӑйсен тытӑмне кӗртесшӗн. Вӗсем пӗрремӗшле пулӑшу парӗҫ тата ҫыхӑнушӑн яваплӑ пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура Ҫӗнтерӳ кунӗ ӑнӑҫлӑ иртсе кайнине палӑртрӗҫ. Ҫак уява йӗркелес ӗҫе хутшӑннӑ пӗрлешӳсемпе организацисем хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫланӑ. Республикӑри пурӗ 170 культура мероприятийӗ иртнӗ. Унта 93 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫур аки мӗнле пынине тишкерчӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре ҫурхисемпе пӑрҫа йышши культурӑсене 197 000 гектар акнӑ. 4834 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан хальхи вӑхӑт тӗлне ҫак ӗҫе 45 000 гектар ытларах ирттерсе пурнӑҫланӑ. Ҫӗрсемпе тухӑҫлӑн усӑ курасси тата техника юсавлӑхӗ яваплӑ. Ҫак тапхӑрта пӗрремӗш вырӑнта пулмаллине палӑртрӗҫ канашлура. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тискер кунӗсенче салтаксем ҫӗнтерӗве юнпа пӗветсе, тар юхтарса туптанӑ. Ҫав вӑхӑтрах тылра юлнисене вара вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшнӑ. Пӗр тӗпренчӗк ӑша ямасӑр пурӑннӑ кунсем те пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Антонова вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ялта пурӑннӑ. Ҫав тапхӑр унӑн пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. 69-мӗш Ҫӗнтерӳ кунне вӑл Шупашкарта кӗтсе илчӗ. Эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та тӑват-пилӗк ҫул ҫӑкӑр ҫимен. Пинрен те, Йӗпреҫрен те шурлӑх вырӑнта пурӑннӑ, ҫӑкӑр ҫимен. Ҫӗрулми те пулман пирӗн шурлӑх вырӑнче. Курӑкпа икерч пӗҫернӗ, курӑкран ҫӑкӑр яшка пӗҫернӗ. Ҫав нумай ҫынсем пирӗн ялта вилнисем, виҫӗ ҫын вилнисем пулчӗҫ 30 кил умӗнче. Сире ҫав асаплӑ, куҫҫульлӗ куна курма ан сӗнетӗп. Паян Пӗтӗм тӗнчери медицина сестрисен кунӗ. Ӑна 1971 ҫултанпа чирлӗ ҫынсене пулӑшакан хӗрарӑмсен службине йӗркелекенӗ Флоренс Найнтингел ҫуралнӑ кунӗнче уявлаҫҫӗ. Шурӑ халатлисене республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова саламларӗ. Сывлӑх – ҫыннӑн чи хаклӑ пуянлӑхӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри ун пирки больницӑна лексен ҫеҫ шутласа илет. Кун пек чухне чирлӗ ҫын пурнӑҫӗ шурӑ халатлисен аллинче. Ҫак ӗҫре медицина сестрисен тӳпи те пысӑк. Вӗсен эмелпе сипленисӗр пуҫне кашни ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 12 000 ытла медицина сестри. Республикӑри чылай больницӑра вӗсен канашӗсем пур. Унта тӗрлӗ ыйту пӑхса тухаҫҫӗ, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫленисӗр пуҫне больницӑра тӑрӑшакансем ҫулсерен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ, категорисене ӳстереҫҫӗ. Район, республика, ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнаҫҫӗ. Медицина сестрисен ӗҫ укҫи пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен 7 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫапла майпа 17 343 тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх ҫичӗ регион йышне лекнӗ. Паян ӗҫре палӑрнисене пултарулӑх ушкӑнӗсем те саламларӗҫ, юрласа-ташласа савӑнтарчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Сахӑр диабечӗ вӑраха тӑсӑлакан чир. Малтанхи вӑхӑтрах палӑрманнипе чылайӑшӗ асӑрхамасть ӑна. Апла пулин те пурнӑҫра самай чӑрмав кӳрет. Каярахпа вара инвалида та кӑларать. Юлашки ҫулсенче ҫак чирпе аптӑракансен йышӗ самай ӳснӗ. Официаллӑ кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енре 23 пин ҫын сахӑр диабечӗпе чирлет. Тата ҫӗр-ҫӗр ҫын тӗрӗсленменрен хӑйӗн чирӗ пирки тавҫӑрмасть те теҫҫӗ специалистсем. Паян тӗп хуламӑрта организмра сахӑр шайне тӗрӗслекен, куҫса ҫӳрекен центр ӗҫлесе кайрӗ. Эсир хӑвӑр организмри сахӑр шайне пӗлместӗр пулсан, больницӑна кайма вара вӑхӑт ҫук-тӑк, ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен республика тӳремӗнче хӑвӑр сывлӑхӑра тӗрӗслеме пултаратӑр. Кунта паян организмра сахӑр шайне тӗрӗслекен центр ӗҫлесе кайрӗ. Диабет центрне уҫӑлса ҫӳренӗ е апат вӑхӑтӗнче кӗрсе тухма пулать. Ҫӗнӗ йышши аппаратсене пула организмри сахӑр шайне пӗр минутра палӑртаҫҫӗ. Эп хамӑн сахӑр диабет пӗтӗрленнине пӗлнӗ, конечно, но ман кун пек сахӑр пысӑк ӳссе кайнине пӗлменччӗ-ха. Кун пек тӳлевсӗр тӗрӗслени питӗ лайӑх пулчӗ маншӑн. Чирӗ мӗн чухлӗ иртерех палӑртатӑн, ҫав чухлӗ лайӑхрах сиплетме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа кунта хамӑр ҫынсем, диабетпа чирлекенсен ҫынсем те килме пултараҫҫӗ, ытти ҫынсем интереслекен сахӑр шайне интереслекен килме пултараҫҫӗ. Сахӑр илеҫҫӗ тӳлевсӗр, полис та кирлӗ мар, паспорт та кирлӗ мар. Енчен те ҫыннӑн организмри сахӑр шайӗ пысӑк пулсассӑн пациента тӳрех эндокринолог патне сывлӑхне тӗплӗнрех тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Диабет центрӗ ирхине 9 сехетрен 14 сехетчен ӗҫлет. Чӑваш Республикинчи тӗп хулинчи Иван Яковлев проспектӗнче юсав ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. 9 кунлӑх тӑхтав хыҫҫӑн паян кунта автомашинӑсене ҫӳреме ирӗк панӑ. Чӑваш автодор ӗҫченӗсем кӗске вӑхӑтра палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Графикран кӑшт ирттернӗ те. Предприяти пуҫлӑхӗ Дмитрий Пулатов пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта ҫулӑн никӗсне ҫирӗплетнӗ, асфальт хунӑ, ҫӗнӗ тротуарсем тунӑ. Республика кунӗ тӗлне палӑртнӑ лаптӑка юсаса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне каснӑ йывӑҫсем вырӑнне ӳсен-тӑран лартмалла. Шупашкарта ҫитес вӑхӑтра тата 11 ҫӗрте асфальта улӑштарӗҫ. Виҫӗ кӗпере, Сӗнтӗрвӑрри ҫулне, Орлов, Эгер, Павлов Мичман урамӗсене, Ленин проспектне, Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи лаптӑка ҫӗнетӗҫ. Юсав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче пысӑк чӑрмавсем пулмалла мар. Анчах кӗперсем ҫинче йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултарӗҫ. Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн кураканӗсене йыхӑрать. Кунта темиҫе залта халӑх ӑстаҫисен авалхи тата хальхи вӑхӑтри ал ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Йывӑҫран, тӑмран, шӑрҫаран ӑсталанӑ илемлӗ япаласемпе Светлана Алякимова киленнӗ. Сӗм авалтан тӑмран кил-йышра кирлӗ савӑт-сапа тунӑ. Хальхи вӑхӑтра вара унран тӗрлӗрен те тӗрлӗ хӑйне евӗрлӗ кӳлепесем тӑваҫҫӗ маҫтӑрсем. Наци музейӗнче шӑп та лӑп вӗсем питӗ нумай. Куравӑн пӗрремӗш залӗнче Шупашкарти виҫӗ ал ӑстин пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Елена Шумарина мӗн пӗчӗкренех тӑмран пӗчӗк кӳлепесем тунӑ. Паян вӑл республикӑри чи сумлӑ ал ӑстисен йышӗнче. Елена Скопин хулинче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Пӗр вӑхӑт унта ӗҫленӗ, анчах тӑван ен хӑйӗн патнех туртнӑ. Иккӗмӗш ҫул хӑйӗн ӑсталӑхне ӳнер училищинче вӗренекенсене уҫса парать вӑл. Унпа пӗрле курава Олег Вьюнов ал ӑсти те хутшӑннӑ. Пӗлтӗр вӑл Раҫҫей ал ӑстисен конкурсне хутшӑнса иккӗмӗш тепре диплома тивӗҫнӗ. Олег Вьюнов та ачасене вӗрентет. Шӑп та лӑп ун вӗренекенӗсен ӗҫӗсем ҫак куравра вырӑн тупнӑ. Кашни япала хӑйнеевӗрлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Ку е вӑл япалисене пӗртте тӑмран тунӑ теме ҫук. Ҫутӑ ӳкнипе кашни япала фарфор пек ялтӑрать. Куравра тепӗр асамҫӑ пултарулӑхне те уҫса панӑ. Владимир Васин хурӑн тата йӑмра тураттисенчен эрешсем тӑвать. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче ачасем валли ятарлӑ кружок йӗркеленӗ вӑл. Ачасем пӗри тепринчен ирттерсе ахаль патаксенчен кил таврашӗ валли илемлӗ япаласем ӑсталаҫҫӗ. Пӗчӗк алӑсем тунӑ ӗҫсем куракансене пушшех те килӗшеҫҫӗ. Иккӗмӗш залра вара Пензӑри авалхи ал ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Ку курав пирӗн президентӑн указне ӗҫе кӗртес пирки питӗ тӑрӑшса ӗҫленипе пулчӗ. Музейсен хушшинчи куравсем йӗркелессине нумайлатасси пирки пырать ку указра сӑмах. Ҫав указа пурнӑҫа кӗртсе эпир Пенза облаҫӗнчен пирӗн музея япаласем илсе килтӗмӗр. Ку 18-19-мӗш ӗмӗрти. Бисертан тӗрлесе тунӑ япаласем. Питӗ илемлӗ, питӗ хитре. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр музейӗн фончӗсенчен выставка вӗсене кайса патӑмӑр. Урӑхла каласан, эпир икӗ музей хушшинче ҫакӑн пек улӑштаруллӑ куравсем ирттерме шутларӑмӑр. Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем Пенза хулине минераллӑ чулсен куравне панӑ. Проекта вӗсем «Музейран музея» ят панӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов. Юнкун ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш наци библиотекинче Миша Григорян художникӑн тата унӑн вӗренекенӗсен куравӗ уҫӑлать. Курма килекенсем Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра илемлӗ картинӑсемсӗр пуҫне йывӑҫран касса ӑсталанӑ япаласемпе те паллашма пултарӗҫ. Паян шӑпах экспонатсене вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра пултаруллӑ чӑваш сахал мар. Акӑ Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ 22-ри Алексей Николаев йывӑҫран халиччен темӗн тӗрлӗ япала та ӑсталанӑ. Пӗрре мар куравсене хутшӑннӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне те вӑл ҫак ӗҫпех ҫыхӑнтарасшӑн. Эп кунта тӑратрӑм тӑватӑ ӗҫ, юпа, хӗрлӗ кӗтес, пукансем тата сехет. Питӗ нумай шухӑшланӑ, вӗреннӗ. Вот как раз сехете эп хӗлле пуҫларӑм вӗренме сехет ӗҫне. Вот халь курма пулать результат. Ҫак юпа, эп ку ман дипломный ӗҫ, тоже ҫавӑн пек нумай тӗпченӗ ӑна, ҫак символикӑна веҫ. Наци библиотекинче уҫӑлакан курава Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн живопиҫ кафедрин доценчӗ Миша Григорян хӑйӗн вӗренекенӗсемпе пӗрле хатӗрленнӗ. Педагог хӑйӗн чылай ӗҫне Чӑваш Ене халалланӑ. Кунта пирӗн тӑрӑхри чи илемлӗ вырӑнсемпе ҫеҫ мар, чӑваш хӗрӗсемпе те паллашма май пур. Хӑш-пӗр картинӑра вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсене сӑнланӑ. Миша Гришевич студентсене тӑван халӑха юратма, унӑн культурине упраса хӑварса аталантарма вӗрентет. Ҫапла майпа яшсемпе хӗрсем диплом ӗҫӗсенче чӑвашсен кун-ҫулне хаваспах ҫутатаҫҫӗ. Ҫакнашкал куравсене вӑл малашне те йӗркелесшӗн. Наци кадрӗсене хатӗрлес, ялта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксен талантне уҫса малалла аталантарас тӗллевпе ӗҫлет вӑл. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫулла ҫывхарать, ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтса пырать. Ҫак эрнере ҫанталӑк Чӑваш Енре пурӑнакансем валли кӗтмен парне хатӗрлет. Ҫак эрнери ҫанталӑка антициклон палӑртать. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулнӑран вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ шалкӑм ҫумӑр ҫума пултарать. Эрнен пӗрремӗш ҫурринче каҫхине сывлӑш температури 13-18 градус, кӑнтӑрла 24-29 градус ӑшӑ пулать. Эрнен иккӗмӗш ҫурринче каҫхине 10-15, кӑнтӑрла вара 20-25 градус таран ӑшӑтать. Ҫил улшӑнса тӗрлӗ енчен ҫеккунтра 8-13 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑран республика территорийӗнче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вут-кӑвар тухасран асӑрхануллӑ пуласчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.